Бүлүү улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторо Петровтар бу һааскыттан саҕалаан мүөттээх ыҥырыаны иитэллэр. Кинилэргэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Мүөт уруккаттан да туһалааҕа биллэр. Ол курдук киһини уоскутар, иммунитетын бөҕөргөтөр, ону тэҥэ быар, бүөр, сүрэх, тымныйыы ыарыыларыгар мүөт эмиэ туттуллар. Онон билиҥҥи кэмҥэ мүөттээх ыҥырыаны иитии үксээн эрэр. Бараммыт курска үөрэнэн, сертификат ылан, удостоверение ылбыппыт. Бу мин оттон бэйэм хобби курдук пока бурдук туохтана сылдьабыт. Бу ыҥырыаны хайда иитэллэрий диэн, онтон хайда үчүгэй баасы сибиэһэ мүөтү ылабыный диэн биэрэллэрий диэн ону онно мин туохтуур этим. Баҕарар этибит. Ити курдук Бүлүү оройуонугар анал үөрэхтэри ааһан күн бүгүн түөрт дьиэ кэргэн ыҥырыа иитиитинэн дьарыктанар. Онтон Бөтүҥ Петровтара сааһыары сайын ыҥырыаларын Татарстантан сакаастаан ылбыттар. Онон Бөтүҥҥэ Карпатскай көрүҥнээх биэс дьиэ кэргэн сайылаан турар. Манна биирдии семьяҕа 4 тыһыынчаттан тахса тигээйи баар. Уонна буланна бу мин тугум манна буланна туох диэн 12 арамкаҕа арамкалаах биирдии семья. Уонна то көтөллөр, кэлэллэрин бараларын маныыбыт, көрөбүт истэбит. Кинилэр буланна уже туохтан таһаллара бэлиэ баҕайы. Бууттарыгар бэрэмэтэйдээх курдук чөкөтөн сархаччыйан кэлэннэр. Атырдьаан оттотугар да биһикиннэри бүөбэйдиир эппит маайыттан. Ол онно дьэ олох үчүгэйдик көрөн-истэн аһылык аһылыктаах сиригэр даже бу мантан көһөрүөхпүн эмиэ сөп аһылыктаах эргэ диэммин идиэммин туруоруохпун сөп. Ити курдук табылыннаҕына оҕолору сиэннэри бэйэм өтүнэн күндүлүүр ааттаах буоллаҕа. Онон боруобаҕа иитэн саҕалаатыбыт, онтон көстөн иһиэ диир ыҥырыалаах хаһаайка Раиса Николаевна. Александра Хабчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.